Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav tham ntu ob rau nej mloog. Yog li ntawd, yuav tsis kam pub nej lub sij hawm li, kuv tham kiag mus li no na. Dhau lub sij hawm thaum ko, Nkauj Yaj Yuam tuaj mus saib saib nraug nab zoo li ko tag, ua rau Tuam Looj tuaj rau tom Nkauj Yaj Yuam lawv lub tsev yeej tsis pom Nkauj Yaj Yuam li. Yog li ko, Tuam Looj thiaj li siv lub sij hawm caum qab thiab soj ntsuam, thiaj li paub tau hais tias Nkauj Yaj Yuam tuaj mus saum yaj ceeb no, tuaj mus saib nraug nab tag li xwb. Yog li ko, Tuam Looj thiaj khwv tau ib lub siab phem txhiab tswv yim tua kom tau nraug nab pov tseg. Yog li ko, Tuam Looj thiaj xav tau hais tias mus rau sab hnub poob ua yav qaum dej, ua tus dej uas niaj hnub no cov Hmoob nyob ib ncig ko muaj hub dej thaj cab ko ntag. Thiaj li mus pem ko muaj ib tug txiv tsov dub mas loj li loj thiab heev li heev, thiab tus txiv tsov dub ko tom cov neeg uas ib txwm khiav lawv sab teb chaws Suav los rau Nyab Laj teb thiab Los Tsuas teb ko tsaug tom tuag tag huv tib si li. Yog li ko thiaj paub tau tias tus txiv tsov dub pem ko yog ib tug txiv tsov dab uas loj tshaj plaws thiab muaj cuj ci thiab. Yog li ntawd thiaj li mus thov tus txiv tsov dub ko tuaj mus tua kom tau nraug nab, vim hais tias nraug nab txawj khawv koob thiab. Yog li ntawd txiv tsov thiaj li tuaj mus tua seb tua puas tau no. Tuam Looj xav tua nraug nab los vim muaj Nkauj Yaj Yuam thiaj niaj hnub tuaj mus saib li ko. Yog li ntawd Tuam Looj thiaj li nqis tes tsis tau, thiaj li mus hais tus txiv tsov dub no tuaj tua ntag. Thaum Tuam Looj mus txog pem lub hav zoov ntawd, uas lub hav zoov lub qaum dej nyob rau tus dej thaj cab ko, lub hav zoov ko tias yog lub hav zoov loj heev thiab lub hav zoov ko tej laus ib txwm muab hu hav zoov lwj no. Lub hav zoov lwj no yog ib lub hav zoov loj tshaj plaws li thiab tej xyoob tej ntoo tej ces yeej ib txwm nyob tej ko ces yeej luaj thoob luaj phawv tuaj ntsuab daws xwb ntag. Yog li ko, thaum cov ntoo ko vau los mus xib tib, es lub sij hawm ko es ntoo loj loj thiab muaj muaj huab cua txias txias zoo li ko ces nws tsis qhuav, ces nws pheej po lawm. Yog li ntawd tej po po li ko ces thiaj ua cov tej ntoo ko tsw tsw lwj. Yog li ko lawv thiaj muab hu hav zoov lwj, hav zoov lwj no. Thaum mus txog, txiv tsov thiaj li mus hais rau Tuam Looj, koj tua los phooj ywg? Hais li ko tas Tuam Looj thiaj tias, kuv tua los mas phooj ywg, npawg Sov, kuv muaj ib qho hauj lwm yuav thov txog koj lub dag lub zog es koj puas kam pab kuv? Tus txiv tsov dub thiaj hais tias, ub phooj ywg, yog tias koj muaj ib zaug thov txog kuv lawm, pab ces pab xwb. Es yog li koj yuav kom kuv pab dab tsi rau koj phooj ywg? Hais li no tas, ces Tuam Looj thiaj tias, phooj ywg, nyob rau sab uas ntug dej tom lub pas dej loj loj ko, tseem muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Nraug Nab no tau tham kuv tus hluas nkauj lawm. Yog li ntawd kuv yuav tsis zoo nqes tes mus tua nws. Yog li ntawd koj tsum nqes tes mus tua nws pauj tshawm rau kuv, es kom kuv tau kuv tus hluas nkauj rov qab. Thiab tus neeg ntawd, tus Hmoob ntawd yeej muaj txuj dog dig thiab. Yog li ntawd koj yuav mus tom koj yuav tsum ceev faj, nws ntshe nws yuav tsis zoo li tej Hmoob uas khiav sab Suav teb los koj ib txwm muab tom noj ntawd na. Thaum Tuam Looj hais tas li no, txiv tsov ces yeej yog hais tias zoo siab kawg hais tias yuav tau noj nqaij neeg lawm no. Yog li ntawd txiv tsov ces quaj hlo peb suab ntxov ntxov rau saum ntuj ntag. Txiv tsov thiaj lees hlo txoj hauj lwm no. Yog li ntawd Tuam Looj thiab txiv tsov nkawd thiaj li los txog sab ciam teb, ciam teb uas Nraug Nab yawg tuaj mus hom dhau los es nws muab nws cov txiam hniav txiam hniav tsuas coj mus txiav dhau ntawd es nws ua khawv koob rau ntawd na. Txog sab ko ces Tuam Looj thiab tus txiv tsov dub nkawd thiaj ua khawv koob, nkawd thiaj li tsoo dhau tus laj kab khawv koob ntawd los ntag. Thaum tsoo dhau los txog hauv no lawm, txiv tsov dub ces yeej yog tias quaj peb suab ntxov ntxov rau tim roob tuaj ntag. Thaum ko ua rau cov Hmoob nyob tim zej tim zos no ces yeej paub tau tias ua cas tib ntev tag npaum no cov tsov uas ib txwm los ko ces yeej quaj puag pem tej ub tuaj xwb, yeej tsis kav los ti rau tus uas ciam teb uas lawv yawg mus txiav tau ko li. Ua cas hnub no ho muaj ib tug tsov ho los quaj kiag rau hauv lawv tus ciam teb lawm thiab. Yog li ko ua rau cov neeg tim zej tim zos no mas ntshai tag thiab ceeb tag li. Thaum muaj xwm zoo li no lawm, Ntsaug Nab yawg thiaj hais rau Ntsaug Nab tias, Me tub, Ceev Faj nawb, koj yog ib tug tub uas peb cia siab tshaj plaws li, yog li ntawd koj mus qhov twg koj yuav tsum ua zoo saib thiab. Yog li ntawd, kaj ntug koj yuav mus tau mus khawb qos rau sab tim daim teb ko, mas koj yuav ua tib zoo ceev faj nawb, ib tsam ho muaj tsov los tso tim tej ko thiab. Thaum Tuam Looj coj tau txiv tsov dub nkag tau rau hauv no lawm, Tuam Looj thiaj hais rau txiv tsov dub hais tias, Ua li no nawb npawg Xov, kuv qhia txoj kev uas Ntsaug Nab nws tuaj mus khawb khawb qos rau koj, yog nyob rau yav qaum pas dej ntag, koj kav tsij mus nyob pem ko tos nawb. Npawg Xov thiaj tias, Txhob txhawj kiag npawg Tuam Looj, kuv mus nyob rau pem cov hav dej uas cov muaj muaj ntsoj ntawm tus ntug dej ko es txoj kev tuaj mus rau pem teb qos ko. Kuv mus nyob ntawm cov nyias hav ncaug thiab hav zab zis mus rau tej hav maum tshov tuab tuab ko. Thaum kuv tos thaum nws mus khawb qos los es nws ev kawm qos hnyav hnyav ko los nws tsis nco ceev faj ko ces kuv cia ya kiag mus khawm nkaus nws caj pas xo xwb ces yeej tag sim neej xwb. Koj txhob txhawj kiag li. Thaum tus tsov hais tas li no lawm, Tuam Looj kuj tias, Ua li mas npawg, tiam sis ceev faj koj tus kheej nawb, tus neeg no tsis yog dog dig thiab kiag thiab. Tus txiv tsov kuj xav tias yog ib tug neeg dog dig zoo ib yam tej neeg yav tag xwb, tus txiv tsov kuj tsis faj pes tsawg thiab, nws thiaj li mus nkaum kiag ze ze rau nws txoj kev ko uas Ntsaug Nab yuav tuaj mus khawb qos ko ntag. Dhau hnub ko los mus, hnub tom qab kiag tag kis thaum sawv ntxov uas cov Hmoob tab tom noj tshais tag nrho ko xwb, Ntsaug Nab txawm ev hlo ib lub kawm tuaj zoj zeeg nqes rau ntawm hav dej tuaj mus khawb qos coj los mus pub qaib pub npua no ntag. Thaum nws nqes tau txog ntawm hav dej ko, nws tib hla tau dej mus sab tid thiab nws mus txog pem teb. Thaum nws mus txog pem teb ko ces nws ntsuas tau hais tias muaj tej yam tsawv tsawv uas txhiab txhiab pob tw los sis ua rau nws ib ce sob sob plaub hau ko li ntag. Nws thiaj li ntaus kiag ntiv tes thiab nws thiaj li paub hais tias yuav muaj xwm rau nws lawm. Thaum ko Ntsaug Nab khawb kiag kiag tau zoj ib kawm qos puv puv xwb ntag, nws txawm txiav hlo tau ib tug kav tsawb uas nyob rau hauv daim teb qos ko coj los txog, nws txheev kiag ib co khawv koob, nws tshuab kiag peb pas rau ntawm yav kav tsawb ko ntag. Yav kav tsawb ko cia li sawv tsees yeem hlo ua los tau ib tug Hmoob yog Ntsaug Nab hlo thiab ntag. Yog li ntawd, ua rau tus Hmoob uas tus duab Ntsaug Nab ko ces yeej zoo thooj li Ntsaug Nab thiab txawj mus kev hais lus zoo ib yam Ntsaug Nab li ntag. Thaum ko lawm, Ntsaug Nab thiaj li muab kiag ib daim nplooj qos ntoo coj los mus tshuab kiag peb pas ua kiag tau ib lub kawm qos zoo li uas Ntsaug Nab lub thiab ntag. Thaum ko lawm Ntsaug Nab thiaj li muab rau tus moj zeej ko ev los mus, Ntsaug Nab thiaj li ev los Ntsaug Nab lub kawm nqes yav qab teb uas Ntsaug Nab ib txwm los rau ntawm uas lub pas dej es muaj lub pob zeb es Ntsaug Nab thiaj tuaj sawv sawv ntxuav tes ntxuav taw ntxuav qhov muag uas Ntsaug Nab thiab Nkauj Yaj Yuam nkawd pem thuaj nyob ko ntag. Nyob rau lub sij hawm ko, Nkauj Yaj Yuam tes twb nyob rau ntawm lub pob zeb lawm, tiam sis Nkauj Yaj Yuam saib pom Ntsaug Nab twb taug txoj kev los rau pem qaum dej qaum pas dej los lawm. Yog li ntawd Nkauj Yaj Yuam thiaj tias, hnub no cia kuv mus ntsib Ntsaug Nab thiab kuv muaj ib puas yam tsav hais rau nws es kom nws txhob chim rau kuv. Yog li ntawd Nkauj Yuam thiaj li mus nyob rau ntug dej pem toj tos. Nyob rau ntxhab ntug dej pem toj tos seb Ntsaug Nab los ces nws thiaj li pom Ntsaug Nab thiab nws thiaj li hais tau rau Ntsaug Nab. Yog li ntawd Nkauj Yuam thiaj mus nyob rau pem ko. Pem ko muaj ib tsob ntoo loj loj ces yog cov ntoo kua dis nplej nyob rau sab ntug dej uas rov los mus tim Ntsaug Nab lawv tsev no ntag. Ho sab tid ces yeej yog tias hav ntsoj ntsuab xiab thiab. Yog li ntawd Nkauj Yuam thiaj mus nkaum rau sab ntug kev sab tim no es ntsia mus rau sab ntug dej sab tid. Thaum ko ces Ntsaug Nab mam li los pem daim teb ko los. Ntsaug Nab twb los hla tau dej, nws twb muab nkawm qos coj mus tsawb rau sab ntug dej sab tid lawm. Thaum ko nws twb nkag tuaj ze ze thiab nws tuaj taug dej tuaj ze ze rau pem no saib seb tus puas muaj dab tsi tshwm sim rau nws tus duab uas nws tus moj zeej uas muaj yav kav tsawb coj los mus ua rau na. Nkauj Yaj Yuam ces xauj ntsoov rau tim ntug kev xwb, sab kev sab tid xwb, uas sab dej sab tid xwb tiag. Thaum ko Ntsaug Nab uas yog tus kav tsawb uas Ntsaug Nab muab hloov ko tab tom los ntsaws ntsuam ntsaws ntsuam pem daim teb qos los mus txog ncua tso ntawm cov hav ntug hav zoov uas puab puab hav dej ko ntag. Tos nco xwb tib tug txiv tsov dub loj li loj tawm plaws ntawm cov hav mus tshov ya plaws los mos nkaus yav kav tsawb ko tes ntso mig mlaug xwb ntag. Thaum ko ua rau Nkauj Yaj Yuam tes tau ib chom thiab nws ceeb tag nws ntshai heev li. Ua li cas tus txiv tsov ko kwv hlo tus yav kav tsawb uas yog Ntsaug Nab ko tawm plaws dhia tib plhaw los tsawb ncua ntawm cov xuab zeb uas qhov do do nyob kiag ntawm ntug dej ko ntag. Ua li cas ho hloov kiag los mus ua kiag tib yav kav tsawb lawm xwb, ua rau tus txiv tsov mas npau taws heev li. Tus txiv tsov yeej quaj nqov ntuj peb xuab ntso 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 tsa saum ntuj ntag. Thaum ko Ntsaug Nab tos nco xwb tshwm plaws tso ntawm cov nplaim dej ko, ces Ntsaug Nab yeej sawv ntxeg ntxees tso saum nplaim dej. Ntsaug Nab txho hlo tsab ntaj uas yog tsab txiam nyob hauv nws lub hnab txiam ntawd tsa los tso saum ntuj, ces cia li ua los zoo li tsab ntaj li ntag. Thaum ko tsab ntaj ko ces xam maj cig nplaim ntsuab xiab thiab daj tshuv xwb, txiav tib tag ntawm plawv dej mus tso tim tus ntug nqhuab, ces yeej yog hais tias ncho pa lug ho cuag nkaus lawv niam lub loj tes tso tim ko li ntag. Yog li ko ua rau tus txiv tsov ces qhov muag da vog ho poob ntxov voog, qaug ntxov poog rau ntawm ntug dej ko li. Txiv tsov sawv tees tsees los nchos nchos taub hau, hnub qub tias ya daj vog xwb ntag. Thaum ko txiv tsov thiaj li saib los ub ua cas Ntsaug Nab tus nws tom ntawd ces yog tib yav kav tsawb xwb, tus uas sawv tso hauv plawv dej mas thiaj li yog Ntsaug Nab tiag tiag. Thaum ko txiv tsov yeem kiag los ua ib tug Hmoob thiab ntag. Thaum ko Nkauj Yaj Yuam tuaj ib cag ntsia, ua li cas yuav mus txawv tag npaum li. Uas yog thaum twg Ntsaug Nab twb tuaj mus muab tus txiv tsov ntaus ua vau hlo ntawm ko thiab, ua rau tus txiv tsov ko ces yeej yog hais tias qaug qeb tag zog li. Tiam sis txawv tshaj tus txiv tsov ko tseem yeem tau ua los Hmoob thiab. Thaum ko Ntsaug Nab thiab tus txiv tsov ko sib ntaus sib ntaus sib ntaus tso saum nplaim dej ib pliag ntxiv xwb, Ntsaug Nab txawm rov qab muab niag txiv tsov ko ntaus teb tso nkag nplho tso pem lub pas dej uas lub pas dej loj loj ko ntag. Thaum nkawd sib ntaus sib ntaus li no, ces Tuam Looj twb ntsia pom thiab, tiam sis Tuam Looj ho tsis tuaj pab tus txiv tsov no li, vim rau qhov hais tias Tuam Looj nqes pab ces yuav ua rau Nkauj Yaj Yuam paub hais tias lub tswv yim no tias yog Tuam Looj lub niag xwb. Yog li ko Tuam Looj thiaj tsis pab tus txiv tsov no. Nkawd sib ntaus sib ntaus ib pliag, tus txiv tsov ces txias ua tsov ntaus ib pliag, txias ua neeg ntaus ib pliag. Yog li ntawd, Ntsaum Nab nkawd ntaus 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 ib tav su ko tsis muaj yeej tsis muaj xwb li. Thaum paub hais tias tus txiv tsov no muaj tsuj siab npaum ko thiab, yog li ntawd Ntsaum Nab yeej paub tias tus txiv tsov no nyob ntau pua txhiab xyoo los lawm. Yog li ntawd Ntsaum Nab thiaj li muab kiag nws tus ntiv tes coj los mus xuam kiag rau saum nws tsab xiam ko ntag, nws tsa los rau saum ntuj, ces yeej yog ua los ib tug duab xiam uas loj tshaj plaws li, ces yeej yog ci ntsa iab xwb ntag. Nws thiaj li thaub los qab xa tib ntaj tsuav saum ntuj tuaj mus rau hauv tus dej ko ntag. Xa ua tus dej ko tes faib los ob sab pob zeb ces yeej yog hais tias tawg mos nyoos xwb, ua rau tus txiv tsov ko tes tuag ua yam uas tsis nco qab huab cheej hlo li lawm thiab. Ua li ko ua rau Tuam Looj pom, Tuam Looj hais tias tus neeg no yog ib tug neeg uas tsis dog dig kiag li thiab, yog ib tug neeg uas txawj txuj ci tshaj plaws nyob rau saum yaj ceeb no lawm. Thaum ko Tuam Looj tsis pom qab los pab tus txiv tsov, ces tus txiv tsov tau tuag li ko lawm xwb, ua rau Tuam Looj mas npau taws tshaj plaws li. Thaum tua tau tus txiv tsov ko lawm, Nkauj Yaj Yuam thiaj li tawm los. Nkauj Yaj Yuam thiaj li hais tias, Ntsaum Nab, ua li cas koj muaj txuj zoo tag npaum ko koj tsis qhia rau kuv li? Ntsaum Nab thiaj li teb rau Nkauj Yaj Yuam tias, Yaj Yuam, koj tuaj los? Los Nkauj Yaj Yuam hais tias, Kuv tuaj, kuv yeej ib txwm nyob no tos koj, tiam sis ua li cas koj siab phem phem thiab siab dub luaj, koj niam tsis tuaj los txoj kev nram no lawm, koj pheej mus txoj kev tso pem ko lawm, tso saud xwb. Yog li ntawd kuv tsis paub es kuv pheej nyob nram no tos koj, ua li cas koj siab phem luaj rau kuv li? Ntsaum Nab thiaj li teb hais tias, Yaj Yuam, tsis yog kuv siab phem rau koj, ho yog koj siab phem rau kuv. Kuv twb pom koj muaj ib tug zoo zoo lawm, ua li cas es koj tseem rov qab tuaj nyob nraum no saib thiab tos kuv kev zoo li no? Thov es koj tsis txhob tuaj zoo li no lawm, kuv tsis xav muaj teeb meem nrog koj thiab kuv tsis xav muaj teeb meem nrog lwm tus. Yog li ntawd, thaum wb txoj kev hlub tseem tsis tau loj puas tsawg no, es cia wb nyias mus nyias mog. Nkauj Yaj Yuam thiaj hais kiag rau Ntsaug Nab tias, Ntsaug Nab, sim neej no kuv yeej tsis hlub leej twg ntxiv dhau koj lawm. Yog li ntawd, thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab txhua tsav txhua yam uas koj pom dhau los ntawd, tej thaum nws tsuas yog ib qho kev xav ntawm koj xwb, ho ntawm kuv yeej tsis muaj tseeb tiag, vim rau qhov hais tias tus tib neeg ntawd ces yog Tuam Looj xwb, yog txiv zaj laum qab deg los yog huab tais zaj qab deg tus tub xwb. Hnub ko nws los mus dhau kev, nws tuaj mus ncig ntuj dhau kev, nws nrog kuv tham ob peb los li ko, es koj tuaj pom li ko xwb, es thov koj zam lub txim pub rau kuv. Thaum nkawd tham tham li no tag, uas Ntsaug Nab tseem tsis tau tau paub thiab tsis tau tau zam txim rau Nkauj Yaj Yuam ntawd ntag, Nkauj Yaj Yuam tus niam laus thiaj li tawm tuaj hais tias, Ntsaug Nab, thov koj zam txim pub rau Yaj Yuam thiab, vim rau qhov tias qhov koj pom ko ces tsuas yog koj pom xwb, nws tsis yog muaj zoo li ko. Thaum nkawd ob tug niam laus niam hluas tau hais li no tag, Ntsaug Nab kuj pub thiab zam txim rau Nkauj Yaj Yuam lawm. Yog li ko nkawd kuj rov qab los nyob ua nkauj ua nraug zoo li qub. Paub tau hais tias Ntsaug Nab lam li ua li ko xwb, ho hauv Ntsaug Nab lub siab ces yeej hlub Nkauj Yaj Yuam thiab tso tsis tau Nkauj Yaj Yuam kiag li. Zoo li uas ib yam dab tsi uas yus tsis tau pom es yus xav xav pom ntawd li ntag. Ntsaug Nab los yeej xav pom Nkauj Yaj Yuam txhua hnub txhua hmo, ho Nkauj Yaj Yuam los yeej xav pom Ntsaug Nab txhua hnub txhua hmo li. Yog li ntawd nkawd pheej sib nyiag tuaj mus sib tham ua si thiab yeej tsis pub tej neeg pem tej zos thiab tsis pub cov neeg nyob hauv ntsuab yeeb paub li. Dhau lub sij hawm los mus tsis ntev xwb ntag, thaum ko cov neeg thiab cov kwv tij uas Ntsaug Nab lawv cov kwv tij ntag tau mus luaj tau ib daim teb nyob rau pem lub taw zoov dub uas nyob ze ze rau lub hav zoov dub ntag. Ntxeev mus rau sab roob puag nraum ub ces yog ib lub tiaj zoov dub uas loj tshaj plaws, thiab yog li ntawd sab ko ces muaj dab muaj tsov muaj hma thiab tej ko coj ntau heev li. Lub sij hawm dhau mus lawm ib lub hlis mus ua ib xyoos lawm, yog li ko twb txog lub caij mus luaj teb thiab Ntsaug Nab lawv twb mus luaj tau ib yam teb rau pem lub taw zoov ko, lawv twb muab hlawv tag. Txog lub caij yuav mus tseb nplej ko los yog mus cog nplej ko, Ntsaug Nab niam thiab txiv thiab lawv cov kwv tij thiaj li mus ua tau ib lub tsev teb rau pem ko. Hauv daim teb ko yeej dav dav li luaj li plaub tsib lub roob plaub tsib lub hav ko li ntag. Kiag ntawm lub tsev teb lawv nrhiav chaw ua tsev teb ko txawm muaj hlo ib lub pob zeb, uas pob zeb phaw twm loj loj heev luaj nkaus ib chav tsev ko siab siab nyob kiag rau plaws teb. Ho ntawm ib sab pob zeb phaw twm ko tom ntej ces yeej yog tias muaj hlo ib tug nyuam dej ho loj tsawv los ntws lub laub lub laub, hais tias tuam ciav dej ces yeej yog tias tsuas ntsos thiab yus mus da ces yeej yog tias dej nco tsuag li ntag, zoo da tshaj plaws li. Nyob los rau lub sij hawm ko, lawv yuav mus hoob mus ua teb zoo li ko, Ntsaug Nab ho mus tshem tshem teb thiab. Ntsaug Nab txog lub caij tav su ko ho mus rau tim ntug hav zoov uas mus rau sab uas kiam teb uas nws yawg twb tuaj muab txiav ko ntag. Dhau qhov ko mus sab tod ces yeej yog hais tias hav zoov nuj txeeg lawm, thiab tej ko ntawm lawv luaj teb ko yeej hav zoov nuj txeeg, tiam sis nws yawg tsuas hom txij ntawm ko los mus xwb, lawv tsuas luaj teb txij ko los mus xwb. Ntsaug Nab tau mus dhau hauv ko rau sab zoov ntawm ub, mus txog ntawm ko muaj ib lub me nyuam roob uas muaj cov txiv kaus hmab heev li. Yog li ntawd cov txiv kaus hmab no poob los kauv thiab mos lwj los xai tuaj khaws khaws los khaws khaws heev li. Yog li ntawd Ntsaug Nab mus pom tau li ko, Ntsaug Nab thiaj li rov qab los mus rau tim tsev teb no lawm. Hnub ko lawv tshem teb ib hnub, txog thaum lub caij uas hnub qaij uas peb cov Hmoob hais thiaj hais tias tav caij laij teb ko ntag. Vim rau qhov hais tias nyob deb deb li ko thiab muaj dab muaj tsov heev, yog li cov Hmoob thiaj li los tsev thiab Ntsaug Nab niam thiab txiv thiaj hais tias, Me tub, tsaus ntuj lawm ces peb mus tsev lawm, es kaj ntug peb mam li rov qab tuaj dua no los Ntsaug Nab thiaj hais tias, Niam thiab txiv, mus ces nej mus ua ntej xwb, es yog tias kuv los no no kuv mam lawv qab los. Kuv pom ib tsob txiv kaus hmab nyob tim ntug zoov ko, kuv yuav mus zov seb tua puas tau ib ob tus txiaj rau peb noj, vim tias peb tuaj teb deb deb zoo li no thiab peb pheej ua teb rov qab mus tsev zoo li no xwb. Ces ua rau peb qaug qaug zog thiab tsis muaj dab tsi noj, peb tsuas noj tej paj tsawb thiab tej plawv kav theej, tej plawv toov laj, plawv tsoob tej ko xwb. Ces ua rau peb tsis muaj zog mus tshem teb mus ncaws teb li. Ntxhoo Nab leej txiv thiaj tias, Me tub, pem no deb deb lawm, yog li ntawd koj cia nrog peb mus xwb es koj txhob tawv tawv ncauj thiab. Leej niam los kuj hais li thiab. Ntxhoo Nab thiaj tias, Niam thiab txiv, nej txhob txhawj, kuv nim no loj loj lawm thiab yam twg los kuv yeej paub tag nrho lawm, thiab kuv yeej tsis tau ntshai ib yam dab tsi hlo li. Yog li ntawd nej txhob ntshai ntshai thiab es neb kav tsij ua siab loj es neb mus ntej tsev. Thaum Ntxhoo Nab hais tag li ko lawm, niam thiab txiv ua tsis tau li cas, niam thiab txiv thiaj tias, Ua li me tub, saib xyuas koj tus kheej kom zoo. Yog li ntawd nkawd thiaj li mus tsev lawm. Thaum nkawd twb mus ploj rau tim ntug uas teb uas kev los mus tsev ntawd ntag, Ntxhoo Nab thiaj li mus da kiag dej. Da kiag dej tag nrho xwb lub hnub khaum kiag rau tim muj roob lawm ntag, nws cia li khaws nkaus tsab hneev nti uas hneev tshuaj, lawv tej laus ib txwm muab tshuaj coj los pleev rau ntawm lub hauv xub ntawd ntag. Nws thiaj mus kiag rau tom ntug teb thiab nws mus txog rau tom lub pov roob ntawd, nws thiaj nce mus tau nyob rau saum, thaum nws nce tau mus nyob rau saum tsob ntoo txiv kaus hmab ntawd ntag, nws zov zov tib pliag ntshi xwb thaum uas lub hnub liab plis rau tim npoo ntuj ntawd ntag, txawm los kiag tib tug hluas kauv los nws txawm tua tib hneev tau tib tug hluas kauv ko, nws thiaj li nqa los lawm. Hmo ko ces nws xav tias nws yuav los mus tsev no los ntshe yuav tau ev tus kauv los mus tsev thiab, kaj ntug los ntshe yuav tau ev ib co nqaij kauv rov qab tuaj thiab. Yog li ces nws cia muab ua rau tim teb ko txhawm rau qhov tias lawv tau noj thiab nws muab tus kauv ko qha tseg rau ntawm ko. Yog li ntawd nws txawm los muab tus kauv txeev thiab nws txawm qha tus kauv rau ntawm lub tsev teb ko, thiab nws thiaj li pw ntawm ko ib hmos lawm. Hmo ko ces thaum tsaus ntuj zuag ntawd Nkauj Ib Yum twb tuaj nrhiav Ntxhoo Nab pem tsev lawm thiab, tiam sis tsis pom Ntxhoo Nab, yog li ntawd Nkauj Ib Yum thiaj li rov qab lawm. Ho nyob rau Tuam Looj, Tuam Looj hais tus txiv tsov ntawd tuaj mus tua Ntxhoo Nab tua tsis tau, thaum kawg tus txiv tsov raug tua tuag lawm. Yog li ntawd Tuam Looj mas npau taws heev thiab. Nyob rau lub hav zoov dub ko, Tuam Looj tau paub thiab tau hnov tej tim tswv teb chaws hais tias muaj ib tug poj hma dawb, mas tus poj hma dawb no nyob nto txhiab pua xyoo los lawm, nws tuaj cuaj tus ko tw lawm. Yog li ntawd nws tsis yooj yim tuag thiab nws tsis yooj yim uas muaj dab tsi tshua tshem tau rau nws li. Yog li ntawd tus nkauj hma dawb no yog ib tug nkauj hma uas tom cov tib neeg khiav sab hav zoov lwj ko los mus es tus txiv tsov dub tom tsis tag es dim ko, khiav los mus ko ces nws yeej yog tias muab nqus ntshav thiab muab nqus tus ntsuj plig coj mus yug nws cov cuj ci hwj huaj nrog hauv nws lub cev kom txhawm nws los peem los ua tib neeg thiab mus ciaj tim tswv, ciaj tim tswv huab tais ntag. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ko cov neeg ho tsis tshua khiav los coob los mus rau sab ko lawm thiab. Yog li ntawd tus nkauj hma dawb no nws kuj cov cuj ci los kuj loj siab lawm thiab, nws twb tuaj tau cuaj tus ko tw uas yog yam uas txaus ntshai tshaj thiab muaj zog tshaj nws li lawm. Thaum nws tuaj tau cuaj tus ko tw zoo li no lawm, nws yog ib tug uas nkauj hma uas peem los ua tau tib neeg thiab ua tau tib neeg zoo nkauj tshaj plaws li, yuav xav ua tau leej twg los yeej ua tau tag nrho li. Tuam Looj paub tau zoo li ntawd, Tuam Looj thiaj li mus rau sab hav zoov dub ko ntag, thiaj li mus ntsib nkauj hma, thiab thiaj li tham rau nkauj hma tej teeb meem zoo li ntawd uas yav tag dhau los ntawd ntag. Thaum paub tau li no lawm, nkauj hma thiaj hais rau Tuam Looj hais tias, yog hais tias zoo li ko lawm, cia kuv mam li siv kuv cov khawv koob uas ib txhiab xyoo no coj los mus hloov thiab pauv nws tus kheej, pauv nws tus cwj pwm uas yog pauv Ntxoog Nab tus cwj pwm, kom Ntxoog Nab raug nws cov khawv koob, es tus nkauj hma dawb no nws yuav tsis tom Ntxoog Nab thiab, tiam sis nws yuav coj Ntxoog Nab los mus ua nws tus txiv nyob rau lub hav zoov dub ntawd ntag. Thaum ko lawm, yog tias nws coj tau Ntxoog Nab los mus ua nws tus txiv nyob rau lub sab hav zoov dub ko ces, nim no Tuam Looj thiaj li yuav tau Nkauj Yaj Yuam mus ua Tuam Looj tus poj niam. Nyob los rau hmo tom qab kiag xwb ntag, tav los lub caij qub ko ntag, Ntxoog Nab niam thiab txiv kuj los tsev lawm thiab Ntxoog Nab rov qab pw ib hmos pem teb rau dua ntxiv. Ces thaum lub hnub liab pliv txog tim npoo ntuj lawm, ua li cas lawv los tsev tag lawm, Ntxoog Nab saib rau tim txoj ncauj ke uas hais tias niam thiab txiv lawv los mus tsev ko, tseem pom ib tug poj niam hnav daim tiab dawb dawb thiab zoo nkauj heev li, tuaj tim ko tuaj, tuaj xauj deb deb ces yeej tsis paub ntsej muag li. Ntxaug Nab thiaj li mus da dej lawm. Ntxaug Nab mus da dej tag, thaum nws los txog ntawd ces yog Nkauj Yaj Yuam ntag, twb tuaj nyob rau pem Ntxaug Nab lawv lub tsev teb uas nyob sawv rau saum lub pob zeb phawv twm ko lawm ntag. Thaum pom tau zoo li no, Ntxaug Nab mas zoo siab heev li. Ntxaug Nab yeej dhia kiag mus puag kiag Nkauj Yaj Yuam rau hauv Ntxaug Nab lub xub ntiag hais tias, Kuv tus me Yaj Yuam, koj tuaj lawm los? Ua li cas kuv tseg tau ob hmos no nyob pem teb no xwb, kuv nco koj ua luaj, kuv tsis tuaj ntsib koj mas zoo li kuv txoj sia txoj pa yau mus zuj zus lawm li. Zoo li koj thiaj li yog kuv txoj sia. Kuv tus me Yaj Yuam, kuv hlub koj heev os me Yaj Yuam. Nkawd tham tham zoo li no, Ntxaug Nab thiaj li nwj ib pas Nkauj Yaj Yuam lub hauv pliaj thiab. Tsis tas li nkawd, Nkauj Yaj Yuam los yeej hlub hlub Ntxaug Nab thiab, nkawd sib puag sib khawm sib nwj sib hnia nyob rau saum lub pob zeb ko. Thaum nkawd nyob nyob li ko tsaus lawm, lub ntuj yuav luag pib dub ntawm qhov muag ko ntag, Nkauj Yaj Yuam txawm tias, Ntxaug Nab, kuv rov qab mus lawm es koj mam nyob nawb. Kuv los kuv xav nyob kom mus dhau hmo, tiam sis yog tias kuv nyob mus dhau hmo zoo li no, yuav ua rau kuv niam thiab kuv txiv lawv paub, lawv yuav txhawj xeeb rau kuv thiab lawv yuav paub txog ntawm koj thiab kuv, yog li ntawd kuv yuav tsum rov qab tau mus lawm. Nyob rau lub sij hawm ko, Tuam Looj los kuj tuaj hais tau Nkauj Hma Dawb lawm thiab. Yog li ntawd Nkauj Hma Dawb thiab Tuam Looj nkawd twb tuaj nyob rau sab tim ntug teb pom thiab ntsia pom hais tias Nkauj Yaj Yuam zoo li cas lawm. Yog li ko thaum Nkauj Yaj Yuam los mus lawm, Nkauj Hma Dawb thiaj paub tau tias ua li cas Nkauj Yaj Yuam yuav zoo nkauj luaj li, tsis muaj ib tug neeg yuav zoo nkauj npaum li Nkauj Yaj Yuam lawm. Dhau mus li ko hnub tom qab kiag xwb ntag, txog los lub caij qub uas cov neeg los vaj los tsev tag ntawd, ua li cas txawm pom ib tug yog Nkauj Yaj Yuam ntag tuaj kiag tim lawv txoj ncauj kev tuaj, thiab yeej luag ntxhi li taug kev ntsuam ntsuam tim ko tuaj txog tim lub tsev teb no. Ntxaug Nab ces yeej tseem tsis tau mus da dej thiab. Ntxaug Nab tseem saib ntsoov hais tias tus tim ko puas yog Nkauj Yaj Yuam tiag. Ua li cas tag taug kev tuaj txog ntawm lawv tsev teb ces saib ces yeej yog Nkauj Yaj Yuam kiag ntag. Ntxaug Nab thiaj hais tias, Yaj Yuam, koj rov qab tuaj los? Yaj Yuam hais tias, Kuv tuaj lawm os Ntxaug Nab, kuv nco nco koj es kuv rov qab tuaj saib koj ib pliag es kuv txog kuv lub sij hawm kuv mam li rov qab mus tsev. Hais li ko tag, Ntxaug Nab ces yeej zoo siab kawg. Ntxaug Nab tias, Nkauj Yaj Yuam, koj nyob ntawm no koj tos tib pliag kuv mus da dej los tso. Vim hais tias chob chob thiab nim no tshem tshem teb ua teb ib hnub no ces kuv ces dub tag ceb muag tag li lawm. Ntxaug Nab tsis paub, Ntxaug Nab tseem nrog Nkauj Yaj Yuam sib tawb sib tawb thiab tag, Ntxaug Nab mus da dej lawm. Thaum nws mus ploj txog tom hav dej lawm, ces tus nkauj uas tias Nkauj Yaj Yuam ko thiaj hloov cev los mus ua kiag tib tug hma dawb loj tshaj plaws nyob rau ntawm ko ntag. Tus ko ces yeej tsis yog Nkauj Yaj Yuam tiag tiag, qhov tseeb ces tus ko ces yog ib tug nkauj hma dawb uas zoo nkauj heev thiab loj heev nyob rau ntawm ko. Thaum nws yeej ua tau ib tug hma zoo li ko lawm, ces nws twb ua khawv koob rau ntawm thaj chaw ko tag nrho lawm, nws mam rov qab yees no los rov qab los ua Hmoob thiab. Thaum Ntxaug Nab da dej tag los ntawd Ntxaug Nab tsis paub dab tsi, Ntxaug Nab txawm tuav kiag Nkauj Yaj Yuam txhais tes, nkawd nce mus nyob rau saum lub pob zeb uas tig ntsia ntsoov rau sab hnub poob ntawd. Thaum ko lub ntuj twb yuav poob rau tim nplooj ntuj lawm, tshuav li muaj ib ob dag ko xwb. Ua li cas nkawd tseem tham tham lus zoo li ko, tib pliag ntshi xwb ua li cas twb rov qab tuaj tshwm plaws ib tug Nkauj Yaj Yuam rau tom tog tsev lawm thiab. Nkauj Yaj Yuam thiaj saib hlo, Nkauj Yuam thiaj tias, Ntxaug Nab, koj nrog leej twg nyob? Ntxaug Nab tig hlo rov qab los ua rau Ntxaug Nab mas tau ib chom thiab. Ntxaug Nab tsis pom qab yuav hais dab tsi li. Ntxaug Nab thiaj li hais tias, Ua li cas ho zoo li no? Ua li cas ho muaj ob tug Nkauj Yaj Yuam? Es neb tus twg thiaj yog Nkauj Yaj Yuam tiag tiag li? Ua li cas kuv ho tsis paub hlo li, kuv tsis paub ib qho dab tsi li. Ntxaug Nab nug noog li ko. Nkauj Yaj Yuam tus uas tuaj lawv qab nyob rau tom lub tsev teb tias, Kuv yog Nkauj Yaj Yuam, kuv yog koj tus Nkauj Yaj Yuam mas. Hais li ntag, ho tus nyob rau saum lub pob zeb uas nyob rau ntawm ib sab ntawd ntag, Ntxaug Nab ib sab ntawd los nws kuj lees tias nws yog Nkauj Yaj Yuam thiab. Yog li ntawd ua rau Ntxaug Nab tias yeej tsis pom qab yuav xaiv tus twg thiab thiaj li paub hais tias tus twg yog nws tus Nkauj Yaj Yuam tiag tiag li. Thaum uas tshwm sim tej hauj yam zoo li no lawm, Ntxaug Nab thiab tus Nkauj Yaj Yuam ntawd thiaj nqes saum lub pob zeb los mus. Lawv thiaj mus nyob ib ke ntawm uas lub tsev teb, tog tsev teb qhov chaw tiaj tiaj ko ntag. Ntxhoo Nab ces yeej tsis pom qab hais tias tus twg yog, thiab yuav paub hais tias tus twg yog Nkauj Yaj Yuam lawm. Thaum zoo li no lawm, Ntxhoo Nab mas npau taws heev li. Ntxhoo Nab cem nkawd ob leeg tias, neb yog leej twg yog Nkauj Yaj Yuam ces hais kiag los rau kuv, ho hais tias neb tsis hais los rau kuv thiab neb qhia tsis tau neb tus kheej rau kuv, ces neb tsis txhob tu siab kiag li nawb. Thaum Ntxhoo Nab tau hais npau taws zog li no rau nkawd na, tus pem los yeej hais tias kuv yog Nkauj Yaj Yuam, tus ntxav los hais tias kuv yog Nkauj Yaj Yuam. Yog li ntawd, Ntxhoo Nab ua tsis tau li cas, Ntxhoo Nab thiaj li hais tias, yog li neb puas paub tias neb ib tug twg thaum neb tuaj ntsib kuv ko, es neb ntsib kuv thawj thawj zaug es yog neb ntsib kuv zoo li cas? Ntxhoo Nab nug kiag tus pem ua ntej, tus pem hais tias thaum kuv thawj thawj zaug ntsib koj ces yog ntsib nram ntug dej ntag. Thaum lawv cov me nyuam Hmoob nyob pem nej zos tuaj muab peb cuab tso hauv tawb es koj tuaj pab peb ntawd. Hais li ko tag, tus tod los yeej hais ib yam li ntawd thiab. Yog li ntawd Ntxhoo Nab thiaj tias, ua cas tus twg los yeej paub zoo li no thiab. Yog li ntawd, Ntxhoo Nab tsis pom qab xaiv tus twg. Thaum kawg Ntxhoo Nab thiaj li siv dua lub tswv yim hais tias tseem tshuav lub kauj toog npab nyob rau ntawm Ntxhoo Nab ib sab ntawd uas Ntxhoo Nab yeej tsis kav muab coj, nws muab zais ntxhi rau hauv nws lub duav siv, nws muab qhwv ib tso phuam zoo thiab nws muab zais rau lub duav siv ntawd ntag. Ntxhoo Nab txawm xav tau tias, yog li ntawd es neb tias neb yog kuv tus Nkauj Yaj Yuam thiab neb, yog li ntawd neb puas tau muab ib yam dab tsi rau kuv, lossis neb puas tau muab ib yam dab tsi uas muaj nuj nqis rau kuv hlo li? Thaum hais li no ntawd, ob tug ob leeg los yeej teb tias, kuv los muab, koj los muab. Yog li ntawd Ntxhoo Nab thiaj li nug tus uas ua ntej uas tuaj nrog Ntxhoo Nab nyob ntawd ntag hais tias, Yaj Yuam, koj tias koj muab no, yog li ntawd koj muab dab tsi rau kuv? Tus ntawd thiaj hais tias, Ntxhoo Nab, kuv muab dab tsi rau koj los kuv twb muab ntev ntev lawm es kuv tsis nco lawm. Ho hais li ko xwb ces Ntxhoo Nab yeej paub hlo hais tias tus ko yuav tsis yog Nkauj Yaj Yuam li ntawm ntag. Thaum hais li ko tag, tus Nkauj Yaj Yuam tuaj tom qab no, nws thiaj li tib plhws tso ntawm nws txhais tes. Ua li cas nws txhais tes muaj ib lub kauj toog npab zoo li uas lub uas nws muab rau uas Ntxhoo Nab ntawd ntag, ua rau Ntxhoo Nab thiaj paub hlo tau. Ntxhoo Nab thiaj li tuav kiag tus Nkauj Yaj Yuam uas nws tus Nkauj Yaj Yuam tus nkauj zaj ko tsav hlo rau tom ntej. Ntxhoo Nab thiaj li taw tes hais kiag rau tus Nkauj Yaj Yuam nyob tod hais tias, koj yog leej twg, ua li cas koj tseem hloov cev los ua Nkauj Yaj Yuam tuaj dag ntxias kuv thiab? Thaum nws hais li no tag, tus tod thiaj li luag ib suab hais tias, ha ha ha, kuv los, kuv ces tseem yog Nkauj Yaj Yuam ntag, koj tus Nkauj Yaj Yuam ntag, tus ntawm koj ib sab ko tsis yog Nkauj Yaj Yuam, tus ntawm ko dag koj xwb. Thaum hais li no los Ntxhoo Nab tsis ntseeg li lawm ntag. Nkauj Yaj Yuam thiaj hais tias, Ntxhoo Nab, es kuv lub kauj toog npab kuv muab tso koj ntawd es koj puas nqa ntawm ko? Thaum hais li no ntawd Ntxhoo Nab thiaj tias, kuv nqa tsawv mas Nkauj Yaj Yuam, qhov no yog kuv qhov khoom plig uas koj muab rau kuv ces kuv ib txwm nqa ntxov ntxais kuv lub cev, kuv yeej tsis pub nws mus ntsuag qhov twg li. Thaum muab tau lub kauj toog npab ko los, Nkauj Yuam thiaj tias, yog li ces koj muab rau kuv es kuv mam li qhia ib qho dab tsi rau koj. Thaum muab lub kauj toog npab ko los ces Nkauj Yaj Yuam thiaj hle hlo Nkauj Yuam lub niag txhais tes thiab nws thiaj muab cov ob lub kauj toog npab coj los mus sib npuab kiag. Nkauj Yaj Yuam txawm hais ib co lus uas ntshe lus khawv koob ntawd rau ob lub kauj toog npab ko. Ob lub kauj toog npab ko cia ya hlo rau saum ib nta ntuj uas cig ntsuab xiab zoo li uas tej teeb uas niaj hnub nim no ntawd ntag, tsom kiag rov qab los rau hauv tus uas Nkauj Yaj Yuam sawv hauv no ntag, ua rau tus Nkauj Yaj Yuam hauv no ces yeej yog tsis pom kev hlo li. Thaum zoo li no lawm, tus Nkauj Yaj Yuam hauv no yuav khiav li cas los khiav tsis dim li lawm. Tib pliag ntshi xwb txawm hloov kiag cev los ua tib tug nkauj hma uas loj tshaj plaws li, ua los ib tug hma dawb uas loj tshaj plaws tuaj cuaj tus kua tw ntxi kaus nyas rau nkawd xwb. Thaum paub tau li no lawm Ntxoog Nab mas chim heev thiab Ntxoog Nab mas npau taws heev li. Ntxoog Nab thiaj li siv los nws lub ncig huj huaj xa tib ncig tom no mus ces yeej yog hais tias cig ntsa tshum ntsa iab thiab nyam no ncho pa lug mus ib teg tus nkauj hma ko. uas teem nkaus txog tim lub pob zeb phawv twm ko li. Nkauj Hma poob ntxov voog los txog qab pob zeb, ntuav ntuav ntshav, sawv tsees rov qab los. Nkauj Hma mas npau taws heev li. Nkauj Hma yees kiag rov qab los ua tib neeg hais tias, koj tus pob zaj ntawm ko ua li cas koj siab phem luaj li thiab? Kuv yeej tsis tau ua li cas rau koj, ua li cas koj ho li pab Ntsaug Nab thiab? Koj tsis paub tias kuv twb nyiam nyiam Ntsaug Nab, kuv twb yuav coj ua khawv koob tso Ntsaug Nab kom coj kom tau Ntsaug Nab mus ua kuv tus txiv no, ua li cas koj tseem tuaj tshuam tshuam kuv thiab? Thaum no tus poj hma dawb los tias Nkauj Hma dawb ko thiaj li txheev kiag los yog ua nws cov hwj huaj ua khawv koob ntawd ntag, txias hlo tau cuaj tug uas moj zeej los sis yees siv ua tau cuaj tug Nkauj Hma sawv ntxais nws ib sab ko ntag. Yeej npaj hais tias tuaj mus nrog nkawd sib tawm tsam xwb. Thaum zoo li no lawm, Nkauj Yaj Yuam thiaj li mus sawv kiag tso ntawm Ntsaug Nab ib sab ntawd ntag, mus thaiv ib tsam ces Nkauj Hma ua khawv koob tsaug Ntsaug Nab thiab no. Thaum ko tus poj hma los tias Nkauj Hma dawb ko thiaj li ua los ib lub hwj huaj ci ci ya ib teg tom lub pob zeb ko tuaj. Thaum ko Nkauj Yaj Yuam thiaj li muab kiag nws ob lub kauj ntoog npab ko coj los mus thaiv kiag, tes tib teg ob lub kauj ntoog npab ko ces yeej yog tawg mos nyoos li ntag. Thaum ob lub kauj ntoog npab ko tawg tag poob tso ntawm daim teb ko ces yeej yog los mus yees kiag ua ib co pob zeb uas loj loj nyob pawg lug tso ntawm tej ko li lawm. Thaum ua li no lawm, Ntsaug Nab mas npau taws heev li. Ntsaug Nab tias, Nkauj Yaj Yuam, tej teeb meem no ntshe yog ntawm kuv xwb, yog li cia rau kuv. Thaum zoo li no Ntsaug Nab thiaj li chuag kiag Nkauj Yaj Yuam tes mus tso tom Ntsaug Nab qab. Ntsaug Nab thiaj li thaiv hlo Ntsaug Nab tsa hlo tes tso saum ntuj, ces nws txhais tes yeej ua hlo tau ib tsab ntaj li lawm ntag, uas cig ntsuab xiab uas muaj nplaim taws heev li, txiav tib teg tom no mus ces xa ua lub pob zeb sab tod uas yeej yog tawg mos nyoos li, los yeej tsis tsaug tus Nkauj Hma dawb ko li. Nkauj Hma dawb cuaj tus Nkauj Hma ko ces yeej dhia tsaus ub tsaus no li. Thaum ko Ntsaug Nab yeej paub hais tias tus Nkauj Hma dawb no ces yeej tsis yog ib tug Nkauj Hma uas yooj yim li. Ntsaug Nab thiaj li rov qab tom kiag nws tus ntiv tes tag nrho, nws ua kiag nws ib tee ntshav ya ya tso saum ib nta ntuj ko. Thaum ko nws thiaj ua los kiag nws cov hwj huaj mus ib teg qhov ntshav ko. Thaum cov hwj huaj mus tsoo tee ntshav ko, ces yeej yog hais tias cig thoob daim teb ko li. Thaum ua li ko lawm, ces cov ntshav ko ci thiab liab ploog, thiaj li pom tau hais tias cuaj tus Nkauj Hma ko ces tsuas yog cov duab xwb, ho tus Nkauj Hma tiag tiag ces nws tseem sawv saum lub pob zeb. Yog thaum paub zoo li no lawm, Ntsaug Nab thiaj li ua kiag ib lub hwj huaj tom no mus tib teg tus nyob saum lub pob zeb, ntxeev hlo sab pob zeb sab tod ntag. Ua li ko ces cuaj tus poj hma los yog cuaj tus Nkauj Hma dawb ntawd txawm yaj tag nrho huv lawm, tsis pom ib qho dab tsi li lawm. Thaum zoo li no, Ntsaug Nab thiaj li tib plhaw mus nyob saum lub pob zeb xauj rau hauv, ces tus Nkauj Hma dawb ces yeej yog hais tias ntuav ntuav ntshav thiab yeej nkag tsis taus li lawm. Thaum Nkauj Hma dawb tsaug sab sab zoo li no lawm, Ntsaug Nab thiaj li rov qab ua kiag ib co hwj huaj hais tias yuav muab lub pob zeb ko coj los mus ntuj kom tus Nkauj Hma dawb ko tuag. Tiam sis thaum tab tom tsa hlo tes ko xwb, ua hlo lub pob zeb yeej yog tias tsho hlo hauv qab av los mus li ntag. Thaum ko ces Tuam Looj tib tuaj thaiv kiag Nkauj Hma dawb yaj ntshis mus lawm. Yog li ko thiaj li tua tsis tau Nkauj Hma dawb. Yog zoo li no lawm, yuav ua li cas thiab tsis paub hais tias Nkauj Hma dawb mus rau qhov twg li lawm. Thaum zoo li no lawm, Ntsaug Nab thiaj li hais rau Nkauj Yaj Yuam hais tias, Nkauj Yaj Yuam, tej thaum nws khiav lawm, yog li ntawd wb tsis txhob nyob ntawm thaj chaw no lawm, hmo no ces wb cia li mus tsev lawm xwb. Ntu ob no los kuv tsuas muab tham txog txij no xwb es thov nej sawv daws pab nias like thiab rau kuv thiab nias lub tswb pub rau kuv es kuv ho tso ntu peb thiab nej ho tau pom. Tsis tas li los kuv tseem muaj ib co dab neeg tsis tau tau tham, yog li ntawd nej sawv daws ho tos mloog kuv cov dab neeg mus ntxiv nawb, ua tsaug ntau. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav tham ntu ob rau nej mloog. Yog li ntawd, yuav tsis kom pub nej lub sij hawm li, kuv tham.